Je nitwa Ndwarugira Claude, nkaba mvuka mu ntara ya Gitega, muri komine Gitega, umutumba n'Intobwe. Nkaba ndongoye ishirahamwe, kandi ico shirahamwe kandi rikaba ryatangujwe rishingwa umwaka wa 2018, itariki 17 z'ukwezi kw'icenda. Tukaba dukura amazi yitwa Kandi. Nayo iryo shirahamwe rikaba riri mu Rubirizi, muri komine Mutimbuzi, intara ya Bujumbura. Egome mu ntango twatanguye gukora n'impeke, impeke yambiye n'impeke itambiye, mugabo kubera ko ikibanza ari gito twaca duhitamo kubandanya dukora amazi, mugabo vuba n'impeke igiye kuzotangura. Hanyuma aya mazi kandi araryoshe, kuko ahurumbirwa n'abenegihugu, kuko ni meza, nta gatosi gafise, kandi yaremejwe na BBN, akaba ari amazi azira akanenge kandi azimbutse. Ikibido ca 20 litres kigurwa amafaranga 4000. Aho uri hose aha i Bujumbura turayagusanze aho wibereye, yaba uri mu biro, yaba uri muhira, ku mafaranga 4000 amaritiro 20 uca winywera amazi. Kandi hanyuma ku cupa rya 1.5, litiro 1.5, tuyidandaza amafaranga 1000. Ku litiro nusu y'ilitiro n'amafaranga 500. Umva neza yuko ari amazi azimbutse kandi aryoshe cane. Mu ntumbero dufise nuko twari mu ntumbero yo kurondera ubuzi bwacu, kubera ko twasanze yuko umuntu akuye amaboko mu mpuzu agakora ko bishoboka gutera imbere. Kubw'iyo rero bwa vuba tugiye tuzotwara amazi mu Rumonge, hanyuma n'Igitega. Muyinga yo basanzwe ariho, basanzwe bayazi. No ngaho hiyo muri Kongo bahabivira bafise dépôt badandaza amazi yacu, kandi barayahurumbira cyane. Kandi nakoze ibintu byinshi. Narahinguye ibintu bitandukanye ngaha i Burundi, hanyuma ndiyumvira ico nanjye nokora ciwanje, ndavuga ati reka nsubire. Kandi niyo mpamvu amazi yitwa Kandi. Uyanyoye uca wiyongera, kandi urasubira kandi ukiyongera. Amazi Kandi kuri messe des officiers niyo bihereza mu manza zitandukanye, muri katedrali niyo bihereza mu manza zitandukanye, mu madepo atandukanye ngaha i Bujumbura ariho, mu mabutike atandukanye ariho, mu Buyenzi ntushobora gutaruka ibarabara canke ibutike utabonemo amazi. Kandi kwa Siyoni amazi aribereyeho. Ni ukuvuga ko mu makomine yose atatu yo ngaha mu gisagara ca Bujumbura amazi Kandi ariho. Wanashaka uwoba ayakeneye n'ubu yo telefona ku 61 84 19 84, ubwo nyine amazi aca amushikira. Ku bagira imanza bariha ku kwezi, bariha ku kwezi tubaha ku mafaranga 4500. Ubucupa 12 tubaha ku 4500. Mugabo ku badetaya batanga agacupa kamwe kamwe, batarangura vyinshi, turamutsa ku 5000 ubucupa 12 kuri 0,5, inusu y'ilitiro. Hanyuma ku litiro 1.5 turanguza 3000, aba ari amacupa ane. Umva, icupa rimwe rimwe turiranguza amafaranga 800, hanyuma umukiriya umudandaza nawe akayadandaza amafaranga atarenga 1000. Uvuga ni ubudandaza buryoshye cyane, uwo ari wese ashobora guhurumbira. Kuri litiro ry'amalitiro 20 naho turanguza ku mafaranga 3500. 3500 uba wiranguriye amazi Kandi y'amalitiro 20, ugaca uyadandaza ku mafaranga 4000. Kubifuza rero kurangura, telefone nazibabwiye. Amazi ari ku bwinshi, turi no muci. Abayifuza bose barashobora kuhakora kuri iyo telefone, hanyuma. Abakozi bacu bagashobora kuyabazanira, akabasanza aho bari, aho badandariza, aho banywera, aho baba.